Nôl â ni Rhesmennau, lle mae Katie a Mair yn dal i falu cachu. Be di'r ffilm Dolig gorau Cymraeg? Oes na un? Oes, y dyn nath dwyn y Dolig. O, mae dyn nath dwyn y Dolig yn briliant. Yndi, mae y dyn nath dwyn y Dolig yn briliant. Ti di weld o? Na ddo. Na fi chwaith. Nesa ar S4C, uchafbwyntiau dros hanner canrif o'r wyl cerdd dant, yng nghwmni Tristan, Ellis, Morris, Jones, Griffiths, Davies. Rhybydd, gall gwylio'r rhaglen hon beri gofid. Briliant! Dwi'n deithio chi. Pan o'n i'n fach, dim ond 3 sianel oedd yna. Mae'n ddilwch bonkers oedd hynna blant. Dim ond 3 sianel. A dim S4C. A pawb yn ffrio am pwy oedd yn cael gweld be a phryd. Hunllef strategol.